Oi, me a ungil tia el sils el mei er kid el rokui, el kuk temel a Meang el Chais, 22 el kebesengil a ongeru el buil. Sel kot el Meang el Chais a mei lmuut er a elii er a kot el ureor, February 21. E ng mla mo er ngii a 3,563 el chad el mo smecher er a COVID. E ng ngar er ngii a retelolem el mla mad. E di mle elii er a ongedei er a kot el ureor, e ng ngar er ngii a beches el dart el chad el bla mo smecher. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a oungerachel er a hospital el Doctor Mekoll a uasei te ngar er ngii a rechad el lebilsterir a pass el sebechir el mo er a hospital el mo oldingel er a rechad, e tirka a bebil er tir a mle positive, me a rechad el oureor er a hospital me te mla mo positive, me sei a uchul e te betok el chad er a chelsel a hospital a mla mo positive. Me a doltirakl er tia el tekingel a tekoi er a hospital, aike el rokui el pass el lebilsterir a rechad el tir a ngar er ngii a rechederir me a lechub e te omes er tir er a chelsel a hospital a mla mengubet el mo diak a pass. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ngike el rechuch er a Oreor, former delegate er a Oreor, e rechuch er a Techekii, Alex Merep, a bla lekengei er ngii a rengar er a Meketii me ng mo ngii a beches el Ibedul er a beluu er Oreor. Doltirakl er a Meang el Chais e ngka el Alex Merep a dilu el ngeriakl er ngii el mo rubak. Ngka a mle rechuch er a Techekii e te di mlo dmak a rubekul Oreor el oba ongtir a remechesil Oreor el betok. E olengeriakl er ngii el mo Ibedul er Oreor, me a doltirakl er a chais er chelecha el tutau e ng mla mo er ngii a Ibedul er Oreor, Alex Merep. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ngike el kmal mle kora chetengakl el First Lady er a beluu er a Beliliou er aika el merekong el 9 el rak, Sekang Smul, bechil a former governor er a beluu er Oreor, a beluu er a Beliliou, Temmy Smul. A mlo smecher er tia el mlo merek el buil e ng mla er ngii a kemeldilel er a se er a Sebadong er a blirir er a Ngerbeched, e a uriul er a kemeldiil e te ngiluu el mo doklii er a beluu er a Chelab e ngka a mechas er a Ngaraard er a chetemel a mami er tir. Doltirakl er a chais e tia ta er a kmal mle ungil e klou el kemeldiil. Tirke el sechelil el mechas er a Beliliou a kmal ngilasech er a bilas er a Beliliou el mei er a kemeldiil. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a rechad er a United Airlines, skoki, a mla kongei el mo sebechel el ngar er ngii a skoki er a delongelel Belau me a Huiriping er chelecha el me ongedei el buil. Doltirakl er a schedule e ng dirkak bo lemoterekokl, ng di ua el kora mla kongei el mo er ngii a skoki er a delongelel Belau me a Huiriping. Dirrek el doltirakl er a chais e a beluu er a Huiriping a mla dekiei er a Belau er a ta er a ikel beluu el dengar er a Belau el mo er a Huiriping e ng diak de bo er a quarantine. Ke di ochotii sel card er kau, sel certificate er kau el uase ke mla ngmai a orus, e ng sebechem el di mo limiu el mo er a sel obo er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais er a Huiriping e a sel dolekoi er ngii el uaseng POEA. A POEA a tirke el chad er a Huiriping el mo oureor er a ta er a beluu. Philippine Overseas Employment Association, POEA. A ultebedii a chais el oeak a online, el uasei a beluu er a Belau a ta er a tirke el chad el uriul el olecholt a ureor er a beluu er a Belau a blechoel diak el mera el ureor a lo, it's a bogus. Me ng chimo er a mekngit el chais el mei er a beluad el uasei tirke el recruit er a rechad el me oureor er a Belau a diak lolekoi a mera el tekoi. E olterau er a Belau me a ureor er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a ikel list el bekord a ngar er a edei el buil er a mla me mong e kede mtilobed er a simbung el uasei a rechad er a Palau Public Land Authority A ultobed a lease er sel bebul a Irrai el dolekoi er ngii el uasei ng chebudel. E aika el lease a mla er ngii a kora ker el kirel e ng kuk doltirakl er a contract er kid er a compact er kid me a beluu er a Merikel, e sei kid el part er a beluu er a Belau a dolekoi er ngii el uasei ng sebechel a joint use. Ng sebeched el ousbech er ngii, me a Rengebard a sel bo lousbech er ngii, me te ousbech er ngii a rechad er a Merikel. E a bekord a ngar er a 65 er aike el lease. Doltirakl er a chais e ng a rechad er a Palau Public Land Authority a mla lmuut el void aike el contract er a rechad el ngilai a lease er tir. Te milsterir a lease me te ota mla melemot me mengedmokl er tir e meruul a babilengir er a bank el osiik a rolel e mo mekedechor a delengcheklir. E a chais el merael a uasei a PPLA a mla lmuut el decide el uasei ng diak de give out aika el lease, kede lmuut el terminate aika el lease el rokui. E diak dodengei el uasei te mo osiik a beches el lease er tir, ng di sei a beches el chais. Doltirakl er a chais er a PPLA, te uasei aika el lease a kabelment a kilengei er tir. Tirke el oungerachel er a beluu er a Irrai, a kabelment er a Irrai me a ministry el oungerachel er tir a kilengei er tir el uasei aika a sebechiu el give out el lease. Ng di change a omerreder er a Palau Public Land Authority, e ng mla terminate aike el rokui el lease. Dirrek el doltirakl er a chais el mei er a TMC, te uasei tirke el mla mekedechor a blirir a diak bo le terminate a lease er tir. Di tirke el kora dirk merechorech a delengcheklir e osiik a rolel a ududir el mo mekedechor a blirir, tirke a bla le terminate a contract er tir. Dirrek el doltirakl a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii ngike el buik er a PPUC el dolekoi er ngii el uasei Ridon Ngiralmau. Ngka a mle suspend er ngii, ng resign er a PPUC el mlo telechakl el uasei ng oltelacheruch er a PPUC el mo er a beluu er a Imeliik. Doltirakl er a meang el chais el tilobed er a kerrekeriil, e a Judge Materne a mle dismiss er tia el case, ng mlo not guilty ngka el chad, e ng ouchais el uasei tirke el rokui el sioning el mlo er a medal a kerrekeriil el omtechei er a kabelment el oltutakl er ngka el buik a diak doumera er tir. Ng ua el kora ultuil er tirke kid el mle sioning er a obis er a Attorney General, a kerrekeriil a di mla er a mederir e dismiss er tia el case, me se tirka el chad el oltutakl er ngka el buik a diak el sebeched el oumera er tir. Me lmuut er chelechang a Ridon a diak loureor el mle resign. Me a medechel a uasei a Attorney General a lmuut el mo appeal er tia el case el oba el mo er a medal a kerrekeriil, a da Ridon a mo osuur er a PPUC er a chisel el mla metemall. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, e a cheral a cheluch er a Belau a mla lmuut el ngmasech er a ta er a climate change. Mle 5.5 me 7 sens, el mo 5.73 el sens. Kmal meringel a cheral a kasoring er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Dirrek el kuk doltirakl er a ta er a meang el chais, e a Maris Stella School a dirkak el kengei el mo er ngii a skuul er a Maris Stella. Te a doltirakl er a chais e te uasei a Maris Stella School a doltirakl er a merreder er ngii a melemolem el ngar er a online learning. Sel tekingel a kabelment er a se kede lmuut el mo er a skuul el rokui el mo er a chelsel a classroom, a Maris Stella a dirk oumera el uasei ng dirkak bo lsebechel a skuul er a Maris Stella el ngar er sei kid el teletael. Me te melemolem el ngar er a online learning. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii a ngalek er a skuul er a SDA Elementary School el kekerei el ngalek el mlo COVID positive. Me sei kid el tirke el class er ngike el ngalek el rokui er a skuul er a Sebadong a dirrek el bla lluut el send er tir el mo er mei e te ngar er a online learning. Me a lechub e te di mo melai a subelir er a sensei er tir. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e sel meketeket el dulengit er ngii el dolekoi er ngii el uasei step down facility el mo er a remechuodel a mla mo merek. Mla mo merek e tia mla complete e ngar er a Ngerbeched. Me ng a di merek, mla er ngii a ribbon cutting er ngii er tia el mlo merek el Sunday, me ng mo sebechir el ousbechall, me a remechuodel a mo sebechir. Tia diak di le bo er a remechuodel, ng dirrek el mo er a remekekerei el chad. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii ngike el chad el milluches er a buk er a Belau el Johan Kubarii. Tirke el chad el uliuid a tekingel a Johan Kubarii er a volume, two volume, a mla complete er a urerir, te mla rokui, aike el rokui el translation er a Kubarii. Tia el mlo merek el Sunday e te lochotii tia el buk er a Medal a Reklai, e mo sebechir el meruul a copy, mo sebechir a rechad el mo menguiu er aike el bla lsuub, me aike el lodengei a Kubarii el kirel a siukang me a history er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a meang el chais, e ng mla er ngii sel chais el tilobed el uasei a rechad er a ngike el merreder er a PIF, Pacific Island Forum, el mle chad er a Cook Island. Tia el mlo merek el Sunday, ng tilobed a chais el uasei ng, uluuchais el uasei ng mo metengel, ng mo diak lorredel. Me a rechad er a Micronesia me kid el kuk ngar er a bita el beluu er a chad er a Belau a ua el dekilengei el uasei mekahal er a oltobed er kid e desa el mo ulterekokl e sel mlo delongelel a sengkio er a mo oungerachel er a Pacific Island Forum a mla er a delongelir a rechad er a Micronesia me a rechad er a aike el bebil er a beluu er a Pacific. E a rechad er tirka el merreder er a Micronesia a ua le kora miltik er ngii el uasei te milecheblad. Te milecheblad er tirka el bebil er a beluu. Le ng mle temiel a Micronesia el nguu a omerredel. Me ng ua de kora mlo diak de kaumerang me kede mle kaitebetobed er a seikid el forum. Ng di se er a letobed seikid el tekoi el uasei a ngike el merreder er a forum el ngii a kuk chad er a Cook Island a di ngmai a 17 el buil e mo merek e kede kuk uasei kahal er a tuobed e desang a ltang mo sebechir a rechad er a Micronesia el nguu tia el dereder. A doltirakl er a chais el tilobed er a Cook Island, e sel tekoi a diak el mera el tekoi. A rechad er a Cook Island a diak loumera el uasei ngka el chad el tilkii el mo oungerachel er tia el ngerachel a mo merek. Ng di kuk doltirakl er a ta er a meang el chais e a beluu er a Australia a kmal oumera el uasei ng kirir a rechad er a Micronesia el uldimukl er ngii a rechad er a Belau el diak el tobed er tia el forum. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii a teua el buik er a Belau el mla er a sidosia e accident er a mochu tutau er a beluu er a Texas. E tirka el teua el buik e tia el mlirir a silbechir a ta er a mlai e obir el subechir a kerrekar. E dmautangau er ngii me tirka el teua el buik er a Belau a di mla er a chelsel tia el sidosia e ng medul mad. E medul me te mad el rokui. Doltirakl er a meang el chais e tirka el buik a ngar er ngii a Jordan Baulechong, Jerome Olikong, Justice Ksano, me a Dillon Basilius. Kede, tirka el teua el buik a me lmuut el chelechang e ng diak dodengei el uasei ngera kmal mle uchul a omerolir, di kede meluluuch el kirir a delengcheklir me a rechad er a blirir el ngar er a Belau el tir a roid er a rengelekir e tir a mla metemall el mo er a kodall. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a ngar er ngii a sidosia el tilautangau er ngii er a sel rael er a bita er a bai er a Chelab er a beluu er a Ngaraard er a mochu tutau. Doltirakl er a chais e tia el mlai a mle overheat. A mlo diak a ralm er ngii, mlo diak a oil er ngii, tir a di ulemekall er ngii. Te mo stop el kot el mla ralm er ngii e a dmautangau er ngii el kmard el medul tia el sidosia el di mlo diak. Dirrek sel mo mengulebongel el meang el chais a ongedei el ureor el 23 el kebesengil a buil, e ngike el kot el ngar er bab el merreder er a klsoldau er a Merikel er a Indo-Pacific el a melding er a Belau. Melding er a Belau el di elolem el sikang. El chelecha el sils e ongeru el ureor el 22 el kebesengil a buil, me ng mei er a klukuk el 23 el kebesengil a buil el di mei el melding er a rechad er a Belau. E kid a medengei el uasei a beluulechad a kmal di kmedung el dmaut a mekemad er ngii, me ngka a kot el ngar er bab el soldau er a Merikel el kuk tia kid el basio el dengar er ngii el di melding er ngii. Aikei a meang el chais er chelecha el ta el sandei, e kom kmal mesulang. E ngak a Joel Toribiong, me sel kuk mei el sandei.